Nemlendirme fanı için uzatma kablosu yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet, lehimlemeler tamam. 12 voltluk nemlendirme fanımız hazır arkadaşlar. Şimdi montajına geçeceğiz. Kuluçka makinesinin su sistemini de tamamladım. Şöyle bir sistem gerçekleştirdik arkadaşlar. Şurada bir fan motoru var. Bu nem azaldığı zaman devreye girecek bir motor. Şöyle bir kabın içerisine de su koyacağım. Hatta dışarıdan bir delik deleceğim. Hortumla kaba makineyi açmadan su ilave edebilmek için. Böylelikle makine içerisindeki nem dengesini sağlamış olacağız. Şimdi elektriksel bağlantılarını yapacağız. Bu birinci lambanın kablosu. Bu ikinci lambanın kablosu. Her bir lamba 100 watt, yani 200 wattlık bir ısıtıcı var şu an makinenin içerisinde. Şu da arkadaşlar ısının yayılması için koyduğumuz fan. Burası da şu kabloda nem yetersiz geldiğinde devreye girecek olan nem fanı. Şimdi bu üçü 220 voltla çalışıyor. Şunun kablosunu biraz şöyle açayım. Kapağı açtığımız zaman pay kalsın. Sonra şunu dağılmasın diye bunları bağlıyorum. Şimdi bunlar 220 voltla çalışacak. O yüzden ben bunların bağlantılarını birlikte yapacağım. Her bir cihazın kablosunu açıyorum. Faz ve nötr şeklinde bağlantılarını yapacağız. Şu birinci cihaz. Bu arada kablo boyları eşit olması için aynı noktadan hepsini kesiyorum. Şimdi her bir cihazdan gelen kablolar arkadaşlar şu şekilde ek yapacağım ve Clemens'e bağlayacağım. Böylelikle daha kolay bir ek yapmış olacağız. Fazları ve nötrleri Clemens'te birleştirip sonra kartın üzerine gerekli bağlantıları yapacağım arkadaşlar. Fazla olanları keseyim. Evet. Şimdi her bir cihazdan gelen kablolar arkadaşlar şu şekilde ek yapacağım ve Clemens'e bağlayacağım. Böylelikle daha kolay bir ek yapmış olacağız. Fazları ve nötrleri Clemens'te birleştirip sonra kartın üzerine gerekli bağlantıları yapacağım arkadaşlar. Fazla olanları keseyim.
Evet. Mümkün olduğunca dışarıda kablo kalmayacak şekilde takıyoruz ve klemensimizi sıkıyoruz. Klemensin kabloları tuttuğundan emin olmamız gerekiyor. Çıkmaması lazım arkadaşlar. Diğer tarafı da yapalım. Evet. Evet. Şu anda 3 tane cihazımızın faz ve nötrlerini bu şekilde ayırdık. Sonra arkadaşlar kart üzerindeki bağlantılarını yapacağız. Bu arada kartımız bu. Hem sıcaklık kontrolü hem nem kontrolü yapan bir kart bu arkadaşlar. Şurası besleme girişi, besleme klemensi. Artısı ve eksisini ben bağladım bu şekilde. Bu arada bu taraf sıcaklığı, bu tarafta nemi kontrol edecek. O yüzden ben sıcaklık cihazlarımı bu tarafa bağlayacağım. Nem cihazımı da, yani şunu da buraya bağlayacağım. Önce kolay olması sebebiyle nem fanını bağlayalım. Arkadaşlar bağlantı yaparken bu kart üzerindeki röleleri bir anahtar gibi düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla artıyı mı anahtarlayacağım, eksiği mi anahtarlayacağım diye soran arkadaşlar olursa ben artıyı anahtarlamanızı tavsiye ediyorum. O yüzden ben önce Clemens'e artıyı bağlayacağım. Fanın artısını. Evet. Kırmızıyı geldik. Roleye bağladık. Rolenin çıkışındaki Clemens'e bağladık arkadaşlar. Sonra bir ek kablosuyla enerji girişine götürmemiz gerekiyor. Yani artı girişine köprüleme yapmamız gerekiyor. O yüzden şöyle 0.75'lik bir kablo kullanacağım. Evet, yapacağım işlem şu. Rolenin çıkışının boşta kalan ucuyla beslemenin artı ucunu köprüleyeceğim arkadaşlar. Çünkü fanım da aynı yerden beslenecek. Yani 12 voltluk bir gerilim gerekiyor fanın çalışması için. Önce şuraya bağlıyorum. Evet, şimdi dikkatli biçimde beslemenin artısı ile arkadaşlar köprüleyeceğim. Yani aynı yere takıyorum. Köprüleme demek bu. Evet, şöyle görünsün. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi fan motorunun eksisi boşta kaldı. Bunu da yine beslemenin eksisine bağlayacağım. Paralel bağlayacağım. Evet.
Böylelikle nem motoru sisteme dahil edilmiş oldu arkadaşlar. Burası tamam. Sıra geldi 220 volt ile çalışan ekipmanlarımızın montajına. Bu arada bunu böyle alalım. Şimdi bunun için yine aynı mantığı kullanacağız. Girişlerden birini rolelerden geçireceğiz. Diğerinde arkadaşlar bir 220 volt fişi yapıp bununla çalışır duruma getireceğiz. Az önce viyolün bağlantısını yapmayı unuttum arkadaşlar. Ben ısıtıcıyla birlikte viyolün de otomatik dönmesini istiyorum. O yüzden ayrı bir donanım kullanıp ona para harcamaktansa viyolü aldığım firma böyle bir uygulama yapabileceğimi söyledi. Denemek amacıyla ben de öyle yapacağım şu anda. Viyolün bir ucunu yine elemanların geldiği klemense, diğer ucunu da diğer klemense bağlayacağım. Eğer viyolle alakalı sıkıntı yaşarsam sonraki uygulamalarımda değiştirmeyi düşünüyorum. Ama ilk olarak böyle bir uygulama yapmak istedim. Şimdi 220 voltta çalışan elemanlar tamam. Clemens'e kadar bağlantılarını getirdim. Şimdi yapacağım işlem şuradaki sıcaklık rolesinin bağlantılarını yapabilmek. O yüzden şöyle yapacağım. Ufak bir kablo edindim. Şimdi yapacağımız işlem şu. Gelen elemanların bir ucuyla rolenin klemensine bağlantı yapacağım. Evet. Şuraya bir bağlantı yapalım. Şimdi bu uç benim anahtarlama yapacağım uç olacak. Clemens'in şurasına bağlayayım. Clemens'leri açalım. Evet. Bir ucuna bağladım. Şimdi yapacağımız işlem şu şekilde devam ediyor. Bir tane 2 metre uzunluğunda kablo yaptım. Buradan tabii bir faz bir de nötr gelecek biliyorsunuz. Ben de şöyle yapacağım. Bu kablonun bir ucunu rolenin klemensine, diğer ucunu da beslemedeki klemense bağlayacağım. Böylelikle role benim için uygun sıcaklıkta anahtarlama işlemi yapacak. Evet. Şimdi arkadaşlar güç kablom bir ucunu rolenin klemensine bağlayacağım. Şu şekilde sağlamlaştırıyorum klemensi.
Bir ucunu da arkadaşlar elemanlardan gelen Clemens'e bağlayacağım. Şimdi ben burayı tabi daha sonra toparlayacağım. Daha güzel bir hale alacak. Kablolar gördüğünüz gibi karışık. Her yerde. Şimdi bütün bağlantılarımı yaptım. Geriye bana nem ve sıcaklık verisini gönderecek sensörün bağlantıları kaldı. Şöyle bir soketi var zaten. Soketin tırnaklı ucu öbürüne takılıp yerleştirdiğiniz zaman bağlantısı tamamlanmış olacak. Şimdi sistemimizi bir deneme amaçlı enerji vereceğiz. Bunun için 12 voltluk bir güç kaynağı gerekli. Tabii şöyle biraz uzağa alalım, görebilelim biz de. Evet. Artıyı artı uca, eksiği de eksiğe bağladığımız zaman kartımız çalışacak. Evet. Bu ses arkadaşlar nem sensöründen gelen veri %49. Dolayısıyla fan motoru devreye girdi. Tabi orada